Tini phungo bazar khaiwi phaima si rickshaw driver oro chukhrui khe nang khosa o sakha khe hai pai thang paio. Ani bagwi jekunu moila rok lama rok laijak khe mala hwnkhe jotoni samung bahai kheno town naithok rwna hinkhe nwng ang jotono nukla hwnkhe khosaui jekunu moila khibijak rok lama rogo nukla khe khosaui kaisa jaga o beraui sokla hwnkhe town belai khe naithoknai hwnwi jotoni thani kobokmung. Kwbangmano borok jekunu chaui lama o khibi khe nango hinkhe sikpitra wng thango tei tamo sinai chini bwsakrokni bagwi rogi saka kwphawani chance tongo. Haini bagwi jotto borokno ang koi horo, lama rogo moila rok khibijak rok no nukla hwnkhe nini ani samung khosawani town kwchwng clean khaiwani hinkhe jekunu borok khibima nukla hwnkhe hondi police o report khaima bo ang tini aswk khe kwsrang mani ya, swrang mani ya. Jotono nukthung hwnwi tini ang phwrwngmani hai kwlaiwi. Hinkhe chini yangni bazar rokbo kwchwng khe tongla khe bazar khaiwani bo tei tamo sinai sitri pitra khe nukjaya. Hinkhe bui khibiwani bo khibi rak ya. Nwng ang si samung ma khainai. Do khe next video rogo malainai. Do nini ani samung hwnwi jottoni thani o kha o wansogwi tong hwnwi jotono koi hor kha. Hambai. Thank you. Khong ya mung phio, last plate ong lo mi. A full betor rim rim ni kha. Helai bawlhhlawh hi rickshaw in hei hi a lo su tliak a, a lo baw vek a, chuan Pu Thanga bazar kal haw a lo hmu a, hei a ti fai mek a ni. Fel khawp mai Pu Thanga hi. Khat ve tawh hrim hrim ni kha, pai an theihnghilh mi le, VC ho. Maro Pu Thang, keba, hi. Kami, kha chu. Leng lo hrim hrim lawm. Leng tawh lo hrim hrim ni kha tiraw. Oh. Fai to e. Fai to tuk. Clear to tuk lawm he. Ti tha khawp mai, Pu Thanga. Helam pang lo hoi ngal se. Khoi mun apo, tu ko hin. Rok rok bai na so ke lo ri. Tu ko hin. Teng, rok rok bai te. Lai sak se. Mo. Oh. Mani na, beting na kha, ende se. Le.